Wengane zawethu impela sibona lapha kwilungu le-West Gang njengoba ke isedlulise kumyalezo eveza ukuthi ke impela ke sebezoshaya ke ibuya ke emva kuba bephumuleke isikhathi ke eside ke besazilile bathi impela ke bayibona ke nayo ke enayo izenza ke uma ngqongqosho abakhona phana ke eNanda bafowethu impela phama siligibela loludaba ngicela bangiqale ngene bingelele kuyona ke imboso City MTV City nje masiqala ngane channel yake wenza kulungile uciphize subscribe na notification bell cause uthola zonke izindaba ke shishayo nazo ke izitrendayo hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha kwilungu le-West Gang njengoba ke esedlulise kumyalezo lapha wona ke veza ukuthi cha impela ke sebezoshaya ke ibuya ke emva bake bethathe ke ikhefu ke elide ke besazilile njengoba ke impela ke kwadutshulwa kwabulawa phana ke owayilida ke yayo ke i-West Gang bafowethu impela ke lona ke oyilungu ke uveza ukuthi cha impela ke uyayibona ke naye ayinayo ezama ukuzenza ke uma ngqongqosho wakhona phana ke eNanda kanti cha impela ke abantu ke ababusa phana ke eNanda ke iyona ke i-West Gang bafowethu impela ke asazi futhi ke asazi ke lokho ngempela njengoba nalo kulolu daba sicishile phana ke khasini ke lezivuthayo ke emabhotoleni njengoba ke impela ke oyilungu ke layo ke le-West Gang ke ebeyibhalele phana ke impela ku admin ke walo ke leli khasa thina ke simbuso City MTV bafowethu sithi nje impela ke asikabiki nabo ufakazi ke uphelele uba ke ngakube ke ngempela ke uyilona ke ilungu ke le-West Gang ke lelo sayibona ke elomyalezo bafowethu impela ke nami ke ngizithula nje lezi ndaba ke engiphakathi phana ke eNanda ke njengoba ke impela ke ngihleli ke nabo ke abahlali njengoba kubezwa ke bexozela ke la emva kwami ke bencokola ke yona ke le ndaba ke yayo ke i-West Gang bafowethu mina ngimboso City MTV ngithi nje ke ngehle ngobonda idibana ke yona ivideo elandelayo.